Aku lagi diuap. Oh, batuk. Udah seminggu. Batuk. Aku dibilang batuk. Oh, gitu uap nih. Kayak gajah ya. Teman-teman lihat ya kayak gajah. Ini apanya? Uapnya itu. Tahu biar sembuh ya. Doain aku biar cepat sembuh ya teman-teman ya. Hilang dong. Jangan lupa. Jangan lupa doain aku ya. Ini di rumah sakit. Ini rumah sakit banget. Ini rumah sakit Karawaci. Ya cepat sembuh ya sama anak. Nah, jangan lupa. Jangan lupa di like, komen, subscribe. Teman-teman kayak gajah ya. Oke aja. Tinggal aja ya. Gajah kan hidungnya kayak gini. Ini mulutnya nih. Coba letakkan ya ini. Oh gitu. Belum aja lah. Udah ya, jangan lupa di like, komen, dan subscribe. Dadah. Udah.